Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe chandalāge vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme gehavatthumhi khette, bhūmiya cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabba tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā dhammassavanakālo bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ pi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasahassanāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Ye santā santi cattā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā vā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devāvarakanakamaye merure vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sādhumakāsamakāsaṃ sabbe Lesayāgate vyajabrāhmaṇo yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisā sabbetaṃ anumodatvā samyak sāsane ratā pamādarahitā hontu arahaṃ sato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadhi. Sāsanampi ca lokañca devā sabbadhi saddhaṃ hontu saggesapi parivārehi attano anīghā sumanā hontu sabbehi ñātibhi. Yañca 20vassāni candayaṃ sasadevakā cirassaṃ candayantā galā cakkavāḷasahassesu dasasu yena tattakaṃ kālaṃ kolāhalaṃ cittaṃ yeva brahma yaṃ lokaniddhotesi sabbapāpavināsanaṃ yaṃ sabba dukkehi muccantāsaṅ khayā narā evame bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantāvana kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsa. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ ya ajjhabhāse. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā naṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātikā anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kāle etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Ni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, pañca mahāpariccāge, tisso cariyā pacchimabhave, gabbhāva taṃ cittaṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ appaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākā marattaṃ parattaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā ko cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure rogā bhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi paratantaṃ paṇamāmi. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā pamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā cate idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ na saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Takhilo patavaṃsito siyā catubbhivādebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñci pamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavantu sakkacca tañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha chābhiṭhānaṃ kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāye abhabbo so tassa paṭicchadāya abhabbatā tattha vuṭṭhā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena nasvā tihantavanappakumbhe yathā phāsitake kamahānamyase paṭhamasmiṃ tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nappiyanakkhemaṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado variharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ nabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va devamanussapūjitaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Iti sutaṃ ratanañca khandhe dānādiyaṃ tathā dhajaggaṃ balañca sattamaṃ aṭṭhavīsati bojjhaṅgañca parataṃ aṭṭhamaṅgalaṃ seyyathīdaṃ ekadasamiṃ mēravijayañca sukhañca issakilagiri mihinantaṃ moggallānañca cundañca kassapaṃ moraparattaṃ tantaṃ vatthacetakaṃ rāhulañca parattāni sirasā ca lokānañca hitāya attano sāvakassa ca mātāpitūnaṃ sabbe teneva pakāsitāni atthāya hitāya sukhāya sabbāsa lokāsāti. Ime mātāpitarū patvā itha sāsane averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā dīghāyukā hontu arogā hontu sampattīhi samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Ime bhiyātupaginī ñātimātā salohitā bhavantu kulasahāyakā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattīhi samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Ime rājāno devādhipatī saputtadārā sa amātyā ca parivārā sasenāpatī sabalabāhane sadesate sīhāti āsu goṇamahaṃsādayo pariharantu. Imasmiṃ gāme vā nigame vā janapade vā araññe vā sabbe sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu sampattīhi samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Ime manussā ca rattinti vañca atthi vā puriso vā kumāro vā kumārī vā ye ca vuḍḍhī ye ca dharā ye ca bālā ye ca paṇḍitā atthī daladdē ca sabbe sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattīhi samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Ayaṃ suriyo ca ayaṃ cando ca varuṇo ca nāgo ca bhāradvājo ca supaṇṇo vā mahatthikā mahānubhāvā sabbe sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattīhi Santu sukhī attānaṃ pariharantu. Ime cātumahārājikā devā tāvatiṃsā devā devā nimmānaratī devā paranimmitavasavattī devā yāvabrahmalokā brahmapārisajjā brahmapurohitā mahābrahmā ābhassarā bāratussubhī appamāṇasubbhī subhagaṇakā vehapphalā asaññasattā avehā atappā sudassī aganattakā ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanaṃ ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānesaññāyatanaṃ mahābrahmasaṅkhātapaṭhavītalato yāvabhavaggasamuddato ca avīcikakkavāḷesu pariyantā itarā sabbe sattā appattā vā adhipatā vā catuppattā vā hi vā jalehi vā thalehi vā antalikkhehi vā sabbe sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā sampattiyo samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Ime niraye atthaladdhesu sattesu saṅkhātesu gauravesu mahāgauravesu tāpanesu mahātāpanesu avīcī su sambaliroge vā gārānadiyā vā aṅgārapabbate vā ayaṃ mahāpaṭhavī yāva sā kantaraṇīyesu sattā kāyakammena vā upetaupetā alīnato asaraṇato mama paññānubhāvena mama mettānubhāvena mama mahākaruṇānubhāvena mama upekkhānubhāvena sabbe te riyakasattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattiyo attānaṃ pariharantu. Mahāmettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Atthi uṇhissa vijayo dhammo loke anuttaro ya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate paravijje rājadaṇḍe anussannamake yakkhe nāge akālamaraṇena ca sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamaraṇaṃ tassa devo ca sukhī sadā nibbuttasīlaṃ samādhiyānaṃ dhammaṃ sucaritaṃ care na hontu devo ca sukhī sadā likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ tassa yupavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ pāhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sādinā nessantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Tato buddharatanaṃ anussaratvā atthāya hitāya sukhāya devamanussānaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro sārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. So imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sasamaṇabrāhmaṇaṃ devamanussānaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedeti. So dhammaṃ deseti atthikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ panidathārūpānaṃ arahantaṃ desanaṃ hotīti. Etena saccavajjena hotu te sabbamaṅgalaṃ. Tato dhammaratanaṃ anussaratvā atthāya hitāya sukhāya devamanussānaṃ svākkhāto sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Etena saccavajjena hotu te sabbamaṅgalaṃ. Tato saṅgharatanaṃ anussaratvā atthāya hitāya sukhāya devamanussānaṃ supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Etena saccavajjena hotu te sabbamaṅgalaṃ. Devamanussānaṃ loṇikaṃ kaṭṭhakaṃ kārikaṃ kaṭukaṃ ambilaṃ rasaṃ sevanañceva sabbabhayānaṃ vinassantu. Ekaṃ dve tiṇṇaṃ catu pañca tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitadānaṃ karontu te jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hontu devā ca sukhī sadā jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīradukkhaṃ saccaṃ dānamuttamaṃ tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyikaṃ puññāni paralokasmiṃ honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ bhavissati dīghāyukā hontu sukhitā hontu jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ dīghāyukā hontu sukhitā hontu sabbadā jīvitadānaṃ mahāphalaṃ yo sā sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahāphalaṃ evaṃ mahati yo esā paṭipadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññataṃ tena buddhānubhāvena tena dhammānubhāvena vena sabbupaddavā vinassantu tena dānānubhāvena tena sīlānubhāvena tena bhāvanānubhāvena tena saccā upaddavā vinassantu jīvitadānānubhāvena dukkharogabhayā verā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te sabbamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saccavajjena hotu te sabbamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saccavajjena hotu te sabbamaṅgalaṃ. Yaṃ kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā ca ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā jīvadānānubhāvena hantvānesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā jīvadānānubhāvena hantvānesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ dānānubhāvena hantvānesaṃ upaddave. Jīvadānapaṭṭho niṭṭhito. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko Te kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ. lokato mānasopāyāsā vidukkha appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ, yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ, yo tassāyeva asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī va ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto ājīvo sammāvāyāmo sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkha sacchikātabbaṃ. bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī ccāṃ bhāvitabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ dasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi, neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussānaṃ sammāsambuddhaṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me su catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandanti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkaṃ udapādi, yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā manussāvesuṃ tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā devā saddamanussāvesuṃ. Yamānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattī devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassī devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkam pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Teha tena khaṇena tena mohotena yāva brahmalokā saddo catassahassi lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo obhāso loke pāturahosi atha khamma devānaṃ devānubhāvanti. Atha kho udānesi aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkaṃ pavattitaṃ natthidhaṃ āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako bhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ sotthi ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasotthī bhavantu te. Anumodanīya, anumodanīya, anumodanīya.